Si mi wak na Boneiru te ainda tin tendensia di miedu. Trahadónan tin miedu pa organisá nan mes pasobra pió un trahadó ku ta traha ku un kontrakto di 6 luna. E trahadó difísilmente lo drenta den un sindikato pasobra e ta bisa kisas e doño di trabou lo no ta kontentu. Anto mi por bisa bo ku tin hopi doño di trabou i ta riska di bisa antisindikal. Ku otro palabra, ku ta nan ke wheel and deal. Anto mi por a eksperensiá esaki na momento ku trahadónan di Counter Global a aserká nos ku nan ke drenta organisashon, ora nan tabata ta afiliá kaba, organisá den un sindikato. Anto nos ta un sindikato, dus den e kaso aki presidente di ABB aktualmente, ku ta Cheryl Kwidama, no ta bula aseptá miembro fásil ora nan ta den un sindikato organisá kaba. El a bisa nan den ruman, si tin problema den boso sindikato, bo tin ku papia, hala atenshon di direktiva i atendé e problema eiden. No pasobra e situashon aktual no ta bon den e sindikato ku bo ta afiliá na dje, bo ke sali bin serka nos. ABB ta tras pasobra nos ta keda ku e trahadó tantu ku ta afiliá na otro sindikato kon ku bai bin, nos ta ruman di otro i nos no aseptá fásilmente pa sali di un sindikato bin serka nos. Pero den e kaso aki, e trahadónan di Counter Global a aserká nos i nos a bisa na momento ku tin mayoria ku afiliá, nos ta dispuesto pa manda un karta pa pidi rekonosementu debí ku nos tin mayoria. Pero aktualmente a bira ku mayoria doño di trabou no ta rekonosé un sindikato fásil, aunke ku nan tin mayoria, nan ta preferá di tuma abogado, puntra konseho na abogado, anto e abogado probablemente pa gana su salario, mi n' ta tuma abogado na malu tampoko, debí ku mas e tene doño di trabou bou di su maneho, mas e ta saka for di doño di trabou.